Kardom kadagwe phan samay bangso lamar jan ori tum Sonia puthak chithana mang ison bange Bangladesh long Birta Bangladesh long Birta bangla son lo hem isiban pathi tekang la laban ke ison bange Haryana long Birta bange apiso bang il tum kai ke samay chithan ban bom lo apiso tum Apenan phan ka Chepathi lama puthake la son tak tak si puthot Birta long thulo inut apiso bang Apenan bang Pathilap ke pathi bang phere me Aphek an sami en lapsi polythene long mate polythene a bag long ke thap la bendera pi kopi ko son lo ile tum chethana bang Bangladesh long Birta bang ke project bangela son lo alang tum hemi si phan bang ke pathi te kang lap lo sitame kat fit phe alang tum hadak ki chok ki jun ason mate la free char lo kopi pc ki do malang tum cho te kang lang jo pang thang alang tum hadak dolang an si alang tum hadak pen banghini abangphu kajilo bangsolam ke klang lake Rangpur city Bangladesh longlo kithilo ratum amen lake Ganapati Chakraborty alang li bangke 65 years old lo alang li ki inut than bang stame retired elo laben ke apiso Pritilata alang li ke 50 years nikan poke laben ka supi dolang agami 23 years laben ke akibi bang pinso sodolang Priyam alang li bangke 12 years old mate ningkan krehini labang plitum same thilablo mate alang itu pan pathi tekang lot lo bahini abang phudolo alang itum la so mate alang itum building long alu kraksi hadak kangri son alang itum cholo ke chone ke mongne stame halabang so araki amen ke yabba posi pupon yaba yabba po alang itum same te boktera itum pulo alang itum hadak bangso araki bang chobom unhud he mangsong si chobom alang itum kapra ka building be alang itum ke alu pon krak la son Amar sila pinso bang la 65 years ke pleng alang ni bang ase arjulong lok si alang ni bang ke angsong ardu dam lo lang dam lo amat si alang ni bang ke la banghini ban thek dam long lo hadak araki ke cho amar si alang ni tumang pulo chohol ang tum dake kopi posi lahai ke cho nang populo amar alang tumang bong lam charvo mat ki jut si bang ke bang so 65 years arta ke do bang phupan Ganapati Chakraborty alang ni phan bangke gamusa mate alang ni tumong pe achet dopu hala bangso pe achet pen alang ni phan kok hedmat Pathilap alam so phike apiso same damlo alang ni phan same la sontholo kiwi ke amat hala somatum same dolang somar ke kalila 23 years protang dela al so bang same mate la supi bang same ata ke dolo alang ni same damlo alang ni phan ta Pathilap lo la bangke hala aki bc pinso so phan same Pathilap lo la hemi siban pathi lot ben api bangke alang litum men hadak men kat phit phe alang litum lang chinglu lang po hadak bathroom long lang chinglu pa me se alang litum ke choku jun son mate la free chong ke do ana son same cholang jun lang la ben deda phi ke alang litum ghonta trok de do 6 hours api si alang litum hadak pen bangke ke dam la polo la ben alang litum kachipa jok ji abidi la fingerprint an same la phone same alang tum audit thailo bangsa phone long same fingerprint ki pa veji bi alang tum la langlong jok lablo detergent mate la surf powder pusi pupuri tum hala haya surf long si jok choklo la chot takali lang alang tum bangke hadak ador ke so goal mate share allegro jang sa an same pon lablo labenge peri hormu hortaran same varcho var jamlo mane kipa tinje mange ko mane akang hujum si dak kewang si pathi te kang lablo laben ke hormus same inhu pon lablo hala son kipa tinje pase alang tumbor ipon lo anu tumla Thursday ajo non he jong dam dang Thursday ajo si alang tuma pathi te kang lo laben ke Friday ada prang si alang tumang hadak men dam je sita me investigation team de same ke thek pame apor si alang tuman mange ki jutsi ke nebing nang check lo alang tum ke cho hala thoithe ahu laben ke bathroom nong alang tum investigation lo laben ke do thulang alang tum ke chopon hala khijur pusi pupuile tum kosone karbi alamen bange tingni thubublo bangso khijura mu alang tum ke la thak pot ke chupa mu ke war phit hal hai ka do ka ve pensi alang tum ke retarliblo amatsi komara bang phuma puchini delo amatsi alang tum ke kijusi ke nebdam check lo la bahani ke pathi atuma mel ke Siddhartha Das laben ke Mugdha Das behno lasi ke phere me alama ke lasono araki ke chotum ban pheri ta me hotpen ke labang ilidum society long khaino son the tan labang itum penane thekdam long drugs ke chotum
alang dum same la son no yaba po drugs alang to mange chopon bom lo bangso sar bura mate bangso 65 years old abang phu bang kopi lo ki chok chi doge naktum dak chonghoi lo naktum dak araki kopi posi kicholo chori po ke khangno na joini si alang ni phan ke apran armu dello labenge hala sarpi bang same bang lo mate apiso bang same bang lo labenge thegdu nong lok lo labenge thande lo plutang de ko son lo ke matha be hala pan same pathi lo labenge hala asomar do pan same pathi lo lason kichu kijun araki hud bang ke ilitum same आउट बंगे काचेरे मिक्स सिना में केनांग सot अथि आराकी उट के आलांग तुम कॉपी को सन्नों क्लेम पोने लसी जोंसी इली बांग इनोवेट हदाक आराकी की चोतुम बांग के दोपिक पुरुतांग ते इली तुम काचेरे सिना में केनांग sot ये तुम पुरुनिंग तुम सामे मेन पुरुंडेरा इनुट बहानी मुनित चेहांग से आलांग तुम सामे पुरुनांगी पारे दुनंजी दिले जुंजुंग के माथा लामलो नांदे तुम कॉपी लो के माथा नांदे तुम कमेंट स्पीक था हरियाणा लोंगा बिरता जोंसी तुम चेथानो पुरुतांग ते हाल ओंग फेरे मिमे ओंग लो alam mangala son lo penanso kaki same che bohong bom laben ke hala so jo same la son che bohong no amar se apenan pan bange pathi lot lo apok same lip lab lo aphek and lab si bag alo thap bom lo hala so a bag alo thap bom hu la hema hem phu bang al to bange bhara hem si do pulo hema hem phu bang thekdu nong lok lo hala bang so ke thekdu long pen la apiso bange thirik jok lo amar se building ang song pen John Pitlo. Amar si bangso arlo so bang same mate apenan phan ki chepathi bang sitame injured de lo alang li phan bang ke hospital api pon stame nonta a conscious kya velang chi purek thipin lang jong si alang li conscious mate puthot sense chiwang thulo protang te alang li phan same a hokpet alam bang ke alang li phan kopi ko son ke police man ma ke arju pater topon po bangso alam ke pholo ke kurukshetra haryana long pusi pupon lo kichilo da bang la ke ningkan plikeblo alang li men rajesh pu alang li bang ke sitapur district pen pusi pupon uttar pradesh pen sitame alang li tum bang ke mate la piso pen vimla devi alang li tum bahini ke la kurukshetra long si dobom pulo binso bang ke water supply mate lang ke supply asai si choklem nun bom pulo bangso alam ke pholo ke saturday ani kangsam 5 o'clock alam pulo ana to mang ke ching si ke chebhong olo chebhong si api bang ke la rinku po hema hem phu bang lo alang li bang ke langnam lo hadak rajesh bang ke avisade lo apok se me plak lab lo la bang ke la apiso vimla bang ke aphek and si plastic bag alo thap bom lo rinku phan theklong lo joine hala vimla bang se me thirik jok lo amar si angsong ben angchon phit mat injured de lo abeng police suman ke api Birta bang ke pilo police tum wang lo laben ke hadak chaku mate nokso lok si ke thom long pon lo rajesh phan man ke postmortem phan pon lo laben ke postmortem a report ke la son lo la arlo khan uglok si 35 cm pulo laben ke a kidney bang ke ave a kidney ba ave de lo laben ke a liver stame ephar ke ave de asi kopi potong kavidene halan bang ke lage hala ki pathi bang mata piso vimla phan arju de apisi chini ponpo alang li bang ke non ma ke conscious mate a sense avelang amar si arju ponong lelang isi alam ki klang megala son la vimla mate la rajesa piso bang exorcism claim pu exorcism polotang te la hi ki plunga sai mang li tum bang ambe thang arna ma son dolo vimla bang isi traditional rituals ta me claim pu traditional polotang te anai tum aron do thai lo mene halaso kardom kardi asai system me claim pu laso pusi isi suspect dam dolo ini tum pupu ke di ke kroi mang hu pu hala bang su ke kroi mang hu po thai ji mene mate nari tum kroi ingtum thai ji mate kroi ingtum te de thai ji ahopen munit tum sitame de munit tum long anam kilut pusame do hi kilut pusame do Lasi hala suhut bang ke di arnam lo ne hi lo ne lan mai protected de lo mate alang li hala sut ke matha bang negative hina dam je mate hino dak bolo ne pipo ne apenan phan bang ke Chepathi lo pen ke Chepathi jungjung cho takali lang pathi lot lo pradang de pathi lot nangji polonon ke kali apok same plak lang lahaya Aphek same nc plastic alo thap lang nasi mental problem lo ne mate itong kilu chok lo ne di pathi lot prodang de to pathi lot po konani pip dam joy po konani wardam pip po sita me pathi chot kali kupia thesi Aphek anta ke Sanlap si plastic bag alo ke thap nahi lang ma halai ka doga be alama ke chini une delo lasila exorcism bunon traditional rituals lai le claimji pusame matha pami nangji etum de kardom
madu phala adom stame iltum kacheri nangji kenang sot athiri tum same chardom prulo plotangte lamenge kaprek asai tum practice tabret plotangte ilime thang pan same Aphen ke wangju jiti nani tum same thek polong thai por ju polong thai por black magic hala bang so black magic same pena tum ke practice tabret ilitum arju polong long bang phan maya kilo hala bang so maya kilo stame ahopenge alang litum me thang ban same isi side effect do kok titi asya kheng no son side lo lahai ke chini ne dalok munitum ko pi potong lahai kirim rim ne akheng no ason puchini lord stame rim hilang jong si de ke phunang ji hut polotang te nani akheng no jakong bangso amunit long du chok lo polotang te lega kheng no sai klem vek po asil hai pen chipa jok nang ji etom ke kroimang hu sai bang ke klem kle de nang ji la support pu bang ni jong nam de stame la son alarm stame ke klang dolo exorcism ke klem la bang ke sibang ke traditional rituals di kardom kardi stame kosona kardom kardi ne komar phanno kardom ne lahai alarm stame non ke klang pon dolo asi chere pa menang ji anam kardom pumat kali kalang phan adom tabre ma ke litum stame chok se de ji bangso video long nani tum lansi che thanam chatpo puthori tum prapchin ben che tong thrang do me thami kardom